Hello, joto aini video nai tongnai rao no uchih phai kaham, tini khe ang uchih video kta tui ye phaiphi ha. Laiphang mkhui phanthao sphái khe dalao ye songnai. Tini ni aini video khe bono ong nai. Aini video no paithaih ya nai nai hing ye nrao joto nai tongnai rao no pal saingphi ou. Akhe like, share, subscribe rao pho khe khruhlai phi di. Abo ong khe nrao ni like rao, subscribe rao, akhe view rao phaiphi khe ang pho khaphang wo tongthao ye ma tongphi yo na koi. Tre kta kta tuibi ya naima rao. Taoh le paithaih ya ha nailai ra na, ang kma kma brekhe le songphi. Nai di, taoh le muitu ktusa mkhui no skang khuisoing nai. Thamso taoh khe. Taoh khe bermai ri phi nai. Taoh khe sphái khuisoing nai. Obo sa khe skhe nai, bang pho chápai mai ya ang ba ye. Taoh le phanthao khuisoing phi ra na. Bo phanthao khuisoing pai khe ang call ya man se khloh ye tong nai, mang mi khe call hih khe dai di ktusa ya khe ye kral dei thanng na koi. Nai di ang call ya kho, bo bung ktusa khe kakhrang mang nai na koi. Nai di hing taoh le ktusa ham bai ye kakhrang mang thanng na koi. Are khe kral dei khe thanng na koi. Taoh khe bakhori phi nai, mkhui khui rao rochu tong thing le maithao ya ni. Bakhori mo bahai mtongmang phi ou, phanthao song thing rao, mkhui song thing rao khuisoingmo khe som ri phi ni. Nai di. Ha, tong khe mungsa nai ha. Taoh le muisom chánai ni ra na. Thao ha bahai mtom khe ye bakhorimo pho, som pho khroh khe no. Joto nai tongnai rao no khakchang ha.